Aloha, imelised Wildwiti huvilised! Minu nimi Krister Alaksmidett on tulemas eetrisse täna imelisest Texasest ja olen sertifitseeritud Wildwiti coach, tegelenud siis Wildwiti gruppidega nüüd juba varsti peaaegu aasta ja see on olnud meeletu seiklus, sest enne seda tegin ma siis ka Wildwiti väljakutse läbi korduvalt ise, et aru saada ja ka võib-olla veendud, et ikka on üks hea programm, mida võiks siis ka ise õppida coachina teistele edastama. Aga enne siis, kui sukeldume sügavuti siis Wildwiti maailma, toome ennast täna siia ja praegu ja mul alati alustuseks meeldib teha väike sükkene sissehäälestuse meditatsioon. Ja selleks on kõige parem, kui sa siis paned oma silmad kinni, ja hingad võib-olla lihtsalt sügavalt sisse välja. Ja proovi võib-olla ka leida siis ühest kümneni skaalas, kuidas sa täna ennast tunned. 10 siis kõige parem, jee, maailm on minu ja 5 võib-olla seal vahepeal ja 1 on ikka no täiesti laua all olen, et nii hull on olla. Et siis mõtle, mis see number on praegu, et lihtsalt fikseerime selle numbri ära enda jaoks. Nii, väga hea. Nüüd, kui see number on fikseeritud, siis teeme siis alustuseks natukene hingamist. Ja nüüd, kui sa hingad sisse, siis kujutame ette, et see, kui sa hingad sisse, sa annad enda partiklitele oma väikestele osakestele, kas siis vaimuosakesed, energiaosakesed, sinu enda mõtteosakesed, mis iganes. Sa kutsud nad tagasi endasse, aga enne kui nad tagasi tulevad, kujutad ette, et sinu ümber on selline puhastus, silinder, filter ja kui sinu siis osakesed on võib-olla natukene saanud murjendatud või mustaks, siis see filter puhastab kõik ära, nii et see sinu osake tuleb tagasi sinu sisse täiesti puhtal kujul. Ja nüüd, kui sa hingad välja, siis saadad tagasi kõik selle teiste energiat mõtted osakesed, mis sulle ei kuulu. Ja see energia nüüd ise teab, kus ta pärit on ja kus tema aadress on. Ta läheb võt sinna tagasi. Ja nüüd vahe on see, et siin uues energias me ei saada seda tagasi siis lillede, rooside valgusega. Kui me seda teeme, siis oleks võrdnäärne sellega, et me läheme oma naabrite juurde, salaja võtame nende mustapesu korvi, peseme ära ja siis viime tagasi ja tuleb välja, et talle meie pesupulber ei sobinud. Ja et uues energias saadame energiat tagasi, nii nagu tuli, iga üks peseb ise oma musta pesu. Ja nüüd tee paar sellist hingamist veel lihtsalt sügavalt sisse, oma energiat tagasi, oma partiklid tagasi, kus iganes sa täna laiali oled olnud, mida sa iganes täna tegid, kes iganes oli sinu teel, kellega sa täna kohtusid, mis iganes. Ja tõmba kõik tagasi läbi puhastava filtringates välja saadad tagasi selle, mis sulle ei kuulu. Ja nüüd teeme ühe väikese sügavama hingamise ka ja see on hästi lihtne. Ma loen numbreid 1, 2, 3, 4, 5, siis sa hingad sisse, siis ma loen 1, 2, 3, 4, 5, siis sa hoiad hinge kinni ja siis ma loen uuesti 1, 2, 3, 4, 5 ja siis sa lihtsalt hingad välja. Ja praegu sa võid lihtsalt, kui on raske läbi nina hingata, paljudel inimestel sageli on, siis võid ka hingata välja läbi suu, et kuidas endal praegu mugavam on. Nii, ja nüüd siis aitan kaasa lugeda. Nii, ja hingame sisse. 1, 2, 3, 4, 5 ja hoiame hinge kinni. 1, 2, 3, 4, 5 ja hingame välja. Ja lase kõik aur välja. 1, 2, 3, 4, 5. Ja järgmiselt hingame sisse. 1, 2, 3, 4, 5. Ja hoiame hinge kinni. 1, 2, 3, 4, 5. Ja hingame välja. 1, 2, 3, 4, 5. Ja nüüd järgnevalt hingame sisse. 1, 2, 3, 4, 5. Hoiame hinge kinni. 1, 2, 3, 4, 5. Ja hingame välja 1, 2, 3, 4, 5 ja viimane kord 1, 2, 3, 4, 5 sisse ja hoiame 1, 2, 3, 4, 5 ja välja 1, 2, 3, 4, 5. Ja nüüd kujuta ette, et su jalad lähevad juurtena maapõue, täpselt nii sügavale, kui sul täna maandust ja kohalolu vaja on. Pea läheb taevasse, nii et sinust saab selline suur supernaine, supermees ja sa oled ühenduses isakese taeva emakese maaga
Ja nüüd kutsume sellesse aega ja ruumi kõik siis sinu teejuhid, nähtamatud nähtavad, kes iganes soovivad täna siin olla. Ja saada nüüd välja universumisse oma taotlus, küsimus tänaseks sündmuseks. Kas on näiteks selguse saamine, mis asi see valdvit ikkagi on? Kas praegu on mulle õige aeg? Kas Kristal on mulle õige coach? Kas praegu ma saan rahaliselt hakkama, mis iganes need erinevad teemad on? Saada see taotlusküsimus välja, isegi kui mina ei suuda sulle sellele vastust täna anda, siis ma usun, lähipäevadel see vastus tuleb. Ja selles kokku koondatud energias nüüd proovi tunnetada, kas see number 1-10 on muutunud. Ja kui võib-olla alustasid, oli 5, võib-olla nüüd on 7. Kui alustasid, võib-olla oli 7, siis nüüd on 9. Ja fikseeri see number ka ära. Nii, väga hea. Siis selles olemises, nii saab see olema, nii see on. Aloha, mama. Saate ilusti tagasi tulla, avada oma silmad. Ja nüüd võiksite chatti kirjutada mulle, kuidas oli teie numbritega, millega te alustasite, et oli see ja siis mis oli see teine number, et kas numbrid muutusid, et see on hästi huvitav teada. Tavaliselt on see väga-väga lihtne harjutus, siis põhimõtteliselt ikkagi tõuseb isegi kui ühe või kahe pallikaupa ja väga-väga lihtne harjutus. Nüüd see hingamine, mis me tegime, on otse Wildfitist, ülejäänud meditatsioon oli siis minu enda oma looming uue aja energiatest, nii et üldse ei ole palju vaja. Pärast te saate ka selle lindistuse, nii et kui sa tahad uuesti üle kuulata just seda meditatsiooni osa, siis alguses harjutuseks lihtsalt kuulata ja siis pärast juba saad ise oma loominguga teha. Ja Marjan ütleb 5 ja 7 ja Klaarika, minu number oli 9 ja jäi samale tasemele. Täna on lihtsalt imeline päev olnud, no, mis saab veel parem olla, väga vinge. Ja võib-olla Kairi ja Marii, kui teil on võimalus ka numbrid lihtsalt kaks numbri vajutust panna, oleks ka väga tore. Ja nüüd, mis ma täna mõtlesin, teil on olnud kõigil võimalus tutvuda materjalidega siit ja sealt, et ma panekski kohe siis võimalusel teie siis kätte, et kellel on küsimusi, kui sa oled praegu busy ja sa ei saa siis otse mikrofoniga tulla, saad küsimuse panna ka siis chatti, kui sa saad tulla siis päris ise, on väga tore. Kui sa siis küsimust küsid, et siis pane ka võib-olla kaamera sisse, kui see võimalus on, siis on natuke nagu inimlikum tunne mul ka rääkida. Nii et selleks, et siis anda teada, kes soovid küsida, siis lehvitama kätt või siis vajuta selle all on reaction ja saad läbi selle siis anda märku, et sa tahad küsida ja siis võtame sinu ette. Karil on 7-9, nii et väga hea, super. Mõjub. Nii, ja kas on siis kellegi juba küsimusi? Või tahate, et ma tutvustan natuke lühidalt veel korra, et mis asi see valdvit on? Tutvustan, et kui sa tahad, kellel on siin, et tutvustan lühidalt, on vaja või okei. No teen siis lühitutvustuse veel. Valdvit on siis selline lahe programm, mille lõi Erik Edmiits, kes on siis Kanada ärimees. Ja ta põhimõtteliselt ehitas selle ülesse algselt oma kogemuse peale ja seejärel veetis ta hästi palju aega siis Aafrikas Hadza suguaru seltsis ja pani tähele, kuidas nemad toituvad ja nad toituvad hooajaliselt. Ehk siis teatud hooajal on palju liha, teatud hooajal on palju rohelist, teatud hooajal on mesi, puuviljad, teatud ajal ei ole mitte midagi. Ja siis ongi minnes tagasi siis selle meie esivanamete toitumise stiili juurde, mis tema enda kogemus oli, tema paljud siis probleemid, mis tal füüsiliselt tervisega olid, need põhimõtteliselt juba esimese kuu jooksul kadusid. Kõik, mis tal olid akne, siis kurgumandlid pidi peaaegu ära opereeritama ja kõik muud asjad, tõesti see peapaks otsas, üliunine, igasugused erinevad teemad. Ja juba kuu aja jooksul need asjad said korda, siis ta mõtles küll, et vau, et ainult toidust nagu, et kuidas see saab olla, ei saa olla nii lihtne. Ja aja jooksul siis
tekkis huvilisi, ta tegelikult algselt pakkus seda lihtsalt oma siis äriprogrammide õpilastele ja alustas oma elutoas 8 inimesega. Tänaseks päevaks on siis sellest saanud maailma stiilis fenomen, üle 50 000 inimese on siis programmi läbinud. Üle 500 000 inimestest on näinud siis Eeriku meistriklassi Wildfitist ja praeguseks on vist ka juba kas 500 või kuskil sinna kanti siis coachi ka läbi koolitatud, Wildfiti coachi. Ja kuidas see coachimise asi üldse ka alguse sai, oligi inimesed tegid programmi läbi ja peale seda nende siis inimeste tuttavad hakkasid küsima, et kuule, et sa näed nii hea välja, mis toimub, et räägi mulle ka ja siis nad hakkasid ise coachima ja siis üks nendest võttis lihtsalt Eerikuga ühendust, et kuule, et vist on vaja sul teha coachide programm, sest ma lihtsalt ei suuda vastata, et kõik muidugi küsivad mult kõik asju. Ja siis pandigi kokku siis Wildfiti coachide programm. Ja programm on siis 90 päeva. Esimesed 2 nädalat ehitatakse täielik uus alus teie toitumisele, suhestumisele toiduga, igasugused siis asjad, mis on kuskil olnud tahtejõu riiuli peal, et võt seda ma ei söö, sellepärast, et võt nii öeldakse, et see ei ole hea. Need me käime kõik läbi, kolistame läbi just, et siis luua see fundament toiduvabaduse peale. Toiduvabadus tähendab siis seda, et sa ise oled boss, millal, kuidas, kas sa siis sööd ja toimetad. Ja järgnevad nädalad on siis, iga nädal antakse erinevad juhised, mis siis parajasti selle nädala fookus on. Ja neid nädalaid me tegelikult kunagi enne programmi ei avalikusta. Paljud inimesed muidugi lähevad Google'i avarustesse ja peelivad need ise välja. Mina soovitan täiesti tulla sellise avatud siis mõtlemise ja olemisega, sest see on kõige põnevam. Siis jätkub sul põnevust kuni täiesti lõpuni. Ja esimesel 2 nädalal on siis meil 3 Zoomi kõne minuga. Peale seda nädalatel 2-12 on siis 2. Originaalis on ainult 1 ette nähtud. Mina teen 2, sellepärast et ma näen, et see on ikkagi päris vajalik ekstra tugi. Oma lahkes südamest annan inimestele. Ja viimane nädal ka siis 3 kõnet toetada inimesi siis üleminekul sellele elustiilile. Ja peamine eesmärk on siis tegelikult keha viia hästi sügav puhastusse siis sellise protsessina sisse ja peale seda taaskäivitada keha. Nüüd keha keemia kogu selle aja jooksul muutub täiesti totaalselt, selle tõttu hakkab see mõjutama meie meelt, meie vaimu, kõik mentaalsed, emotsionaalsed siis ühendused, mustrid, konstruktsioonid, mis on siis olnud selle keha keemiaga ühenduses, langevad kokku ja vajuvad kokku ja täiesti hakkavad lahustuma. Ja ma ütleks niimoodi, et tõesti kätt südamele pannes seeria dieedipidaja, nagu mina olin aastakümneid. See on maailma parim programm. Pole vahet, isegi kui sul ei ole vaja kaalu kaotada või kaalu siis lahti lasta, et siin me just teeme ka seda vahet, et kui me ütleme kaalu kaotada, siis kaotame kaalu ära, siis ühel hetkel jälle leiame üles. Et kui sa mõtled nagu, et mis värk on sellega, et teen dieete ja kogu aeg tuleb, läheb kaal, sellepärast ongi. Et siis kaalust lahti lasta ja üks variant on siis kaalust lahti lasmise eesmärgiga tulla. Teine variant on lihtsalt tulla keha sügav puhastada või tulla selleks just, et siis aidata kehal vanad jäägid, mürgid, mis on rasvarakkudesse kogunenud, need väljutada. On inimesi ka, kes tulevad selleks, et kaalus juurde võtta, aga see on võimalik. Põhimõtteliselt üks kõik, mis sinu kehas meeles vaimus on paigast ära, see programm annab sulle võimaluse vaid 90 päevaga totaalne transformatsioon teha. Homme on meil tulemas ka praeguse gruppi kokkuvõtte, aga me siin juba natukene tegin märkmeid, et mis on siis veel need tulemused peale selle, et sentimeetrid lähevad, ise näed noorem välja, inimesed ei tunne ära, mul just täna keegi küsis, paar aastat pole näinud, kuulnud, oli väike kõne, et kuule Kristal, et mis värk on, et ega sa mingit ilulõikust või asja ei ole teinud, et nii jaa näed välja, et mis värk on, mis su valem on või mis su kortsude vastase kreemi nimi ja mis siin Wildfit on selle nimi. Ja siin on mõningad häkid veel, mida ma siis teen, et hoida seda, et tõesti ma näen praegu palju elus on parem ja kindlasti noorem välja kui aasta tagasi.
Ja nüüd ongi see kõik, kui see läbi käia, mis ta teeb, ta on nii totaalne muutus, et see hakkab meie ka teisi elusis osasid muutma. Praeguses grupis mitmed inimesed on näiteks lõpetamas töökohti, mis neid enam ei teeni. Või siis oligi nii, et oligi transiit, lõppes mingisugune töö kohustus ära ja nüüd ongi nagu puhas leht, et vaadata, mis ja kas ja kus edasi. Ja teisalt siis, mis sagedased on, ongi uued siis karjääri võimalused või siis täiesti oma näiteks firma loomine, siis suhted, uued suhted või siis halbadest suhetest välja liikumine, tervise igasugused asjad, mis on siin juksed tüüpilisemad siis võidud, mis inimestel on peavalude, täiesti totaalne kadumine, naha probleemide, allergiate kadumine, siis uneprobleemid siin meil mitu inimest tulid, kes nagu absoluutselt peaaegu remmund polnud üldse ollagi väljakutse lõpus juba vaikselt venitab tunni aega remmund välja. Siis suhkrusõltuvus, alkoholisõltuvus, kohvisõltuvus, teraviljade sõltuvus, piimatoodete sõltuvus, kõik asjad ka on, kui sa seda valid. Ja ongi nii palju erinevaid siis võimalusi. Üks meesterahas meie gruppis samamoodi oli kirja pannud aja, et läheb mandlite operatsioonile, jõudis siis arsti juurde, arst vaatab mandlid, ütleb, siin ei ole mitte midagi teha enam, et korras, mandlitega on korras ja saatis meie koju tagasi, et ei saa kahjuks liikust teha, et pole vaja. Nii et see on siuke ka väga, väga tavaline. Ja loomulikult, kui on rohkem energiat, siis oled sa ka rohkem produktiivne, ütleme mina, kui siis mitmete äride omanik juht on ja ma ütlen, praegu ma olen ikka kordi siis produktiivsem, optimaliseeritult produktiivsem ja ka palju rohkem organiseeritum kui varem ja tõesti kogu elukvaliteet on 100% muutunud. Ja nüüd üks asi veel, mis on hästi huvitav seos, inimestel hakkab tulema rohkem nii külluse võimalusi kui siis ka oma eluülesannete uusi avardumise võimalusi. Minu ja Maikeli, minu abikaasa siis üks ehe näide, kui ma siis Maikeli ka vaikselt sikutasin Wildfitti, Maikel tegi selle ilusti läbi, üle 20 kilo läks, minul läks siis 14 kilo ja siia maani ole tagasi tulnud üle aasta, siis olen olnud Wildfittis. Ja nende siis, ma tegin siis teise siis väljakutse koos Maikeliga läbi, selle lõpus siis põhimõtteliselt tuligi meile see imeline siis see Texase kinnisvara projekt 4,5 miljonit koos teiste investoritega siis astusime pardale ja siin on siis lõppfaasis praegu 8 korteri lõpetamine, mis olid nagu põhimõtteliselt lihtsalt talad olid püsti, et see on nüüd olnud natuke pikem protsess, kui algselt plaanis oli, aga ma usun, kui meid ennast siin koha peal oleks olnud, siis oleks võibolla veel pool aastat pikem olnud. Nii et Maikel oli väike brigadir, vaatas siin, et kõik oleks nagu joonel. Ja järgnevalt on meie siis soov minna edasi Floridasse. Maikelil on praegu siis käsil siin mitmed uued projektid, üks on vist 8 miljoni projekt, nii et asjad kõik nagu suureneb järjest. Maikel just liitus 50 000 dollari mastermindiga, mina liitusin 10 000 dollari mastermindiga, nii et ongi nagu piire ei ole, et see ongi, kui sa lükkad selle vana soti ära, mis on keha keemias ka kinni, siis muud asjad hakkavad ka lahti lagundama ennast, et väga-väga põnev, tõesti super-super programm. Nii, ja Mari ütleb, tere, annan märku, kuulan huviga, kaasa rääkida ei saa, sest hakkan pisikest 3 kuud beebit magama panema. Et väga paljud imelised kallid väiksele armsele aloha beebile siit imeliselt siis Texasest, et väga hea, et oled olemas. Nii, aga kas nüüd kogu selle jutu peale on nüüd kellelgi tekkinud? Minul on Klaarika. Klaarika, alustame sinust. Just, et mina tahtsin küsida ka, et kas sul on olnud mõni selline inimene ka Wildfittis, kellel on seljavalud olnud, et minul on täiesti juba pikalt aasta ja ma juba lõpuks harjun ära selle seljavaluga elama, mõtlesin, et see on normaalsus, et ala seljavalu ja vahepeal on tugevam, vahepeal nõrgem, et kas see võib nagu ka nagu muuta, et noh, ilmselt, noh, vaata see toit ongi üleüldse nagu meie kütus, eks ole,
et see võib põhjustada, aga ma ei tea, räägi, kuidas, kas sul on selliseid kogemusi? Ja et ei ole ainult seljavalud, et siin on igasuguseid huvitavaid keha no, protsesse keha siis ka, et ütleme, valu ongi tegelikult märk, et keha annab märku, et okei, asjad on tasakaalust väljas. Ja noh, üks asi on läheneda energeetiliselt okei, et mis see sõnum võib seal olla. Ja teisalt ongi nüüd siis kehakeemia. Nüüd, kui on valu, siis see on ikkagi põletik. Ja nüüd, kui sa sööd sellisel kujul, mis siis toidab põletiku, aga ei vii nagu siis, noh, ongi siin, et kui sa nüüd tuled Wildfitis õpid, koheliselt toitumas õpid ka, kuidas keha toetada, siis tagasi viia täieliku tasakaalu. Ma ütlen, et ma garantiid ei saa anda, aga väga palju kogemusi on kuni siin ütleme sapi põie kivideni välja, et inimestel on kõik lahustunud, mitmed on isegi ka siin ütleme diabeet kahest välja tulnud, et praegu on ka suuke suurem testigrupp toimetab ja väga tõenäoliselt see, sellel on suur potentsiaal toetada ka sellise teemaga. Sest ma olengi märganud, et ma olen kaks korda seda COVIDit läbi põdenud ja peale seda mul muutus lihtsalt see toitumine niimoodi, et ma ei kannata enam süüa sibulat ja teatud asju, sest see lihtsalt paneb nagu keha haisema vastikult. Ja samamoodi on mul ka selline naha sügelemine ja kratsimine. Ma saan aru, et midagi on tohutult muutunud selle haiguse tagajärjel. Aga ma ei ole nagu ise pihta saanud ja ma olen käinud arsti juures ja ma ei ole sealt abi saanud. Kõik proovid on korras just kui, aga midagi nagu niimoodi see särritab nahka, et noh, lihtsalt tõesti kratsidki nagu ennast. Et võib-olla tõesti see Wildfit teeb nagu sellist imet ja noh, muudabki selle keha keemia niimoodi ära, et saad nendest sümptomidest lahti. Ja suur potentsiaal on ja üks asi, mis kindlasti sellest asjast ka juurde tuleb, mis noh, mina arvasin, et mul oli see ka juba päris tugev, aga tegelikult kui läbi tegin, kui mitu korda veel ka läbi tegin, et siis sain aru, et vau, et arenguruumi on, et just mis tekib, ongi see, et vaata, kui sa sööd midagi, et siis kohe nagu tunnetada kehaga on seal nagu kahe kõne tekib ühendus, et ahaa, nüüd ma sõin seda, et see mõju on selline. Mina näiteks enne Wildfiti, mul olid pidevad kõhuvalud, kaasid, ma olin nii harjunud sellega, et ma ei teadnudki, et see midagi väga nagu siis noh, halb on ju. Ja siis lõpuks, kui ma Wildfiti läksin ja siis pärast tagasi tulles siis proovisin neid erinevaid asju veel, mis ma siis eelnevalt olin söönud, siis osade asjade söömisega oligi tõesti selline tunne, et nagu kivi tekis kõhtu. Ja siis sain aru, et vau, nagu et vau. Ja siis noh, muidugi kõik emotsioonid, mis tulevad siis ka, et paned tähele on ju. Ja nüüd ongi vaata, ma katsetasin siin näiteks kohviga, et ütleme, ma kohvi ei ole joonud üle 20 aasta, aga siis mõningates vaata toitudes, ütleme, et just magus toitudes ja kuidagi mulle hästi see kohvi nagu maitse ja lõhn nagu meeldib. Ja siis mitu korda katsetasin sellega siin selle viimase aasta jooksul ja iga kord, kui ta siis mul toidus sees oli kuskil, siis oli mul unerütmi häired 3-4 ööd ja siis noh, muidugi pea kõik, no ütleme, see, ta on ikkagi stimulant on ju, et ta muutis mu selle tava kehakeemia niimoodi paigast ära, et siis ma mõtsingi, et aga mul ei ole seda vaja, et miks ma peaks ennast piinama sellisel kujul ja ma panin kohvi, et siis me räägime Wildfitis kategooriatest, ma panin kohvi siis oma nii-öelda selle vabaduse joone alla, et see on siis see, mida mul ei ole seda vaja, et kui vaja, abikaasa ikkagi natukene siis kohvi hommikut ei joob, ma võin lihtsalt minna nuusutada lõhna, et siis ma ei pea seda sööma, et väga lihtne. Ja aitäh sulle. Kas sul on mingeid küsimusi veel, midagi veel, mis on segane või ei, on sul? Ei olegi segane rohkem, et ma lihtsalt praegu olengi nagu kahe vahel, kas ma hüppan pardale nagu nüüd aprillis või siis sügisel, et täiesti nagu kahe vahel olen praegu veel. Minu soovitus on kui võimalus just nüüd kevadel, sest lihtsalt sul on pärast, kui meil on need sügavamad protsessid, sul on nagu väljas on soe ja siis pluss nagu kõik vaata see roheline, mis juba tuleb ka turgudele asjadele, et see saab kõik toetada seda. Et kindlasti selle koha pealt on nagu kergem, aga oluline on ka ikkagi siis võib-olla enda sees teha väike sõike check-in, et okei, et mis tundub nagu praegu siis toetavam
ja siis noh, sellest otsustada. Muidugi teine asi on ka, kui sa nüüd ära teed, siis see sügisel on sul juba uus keha, uus elu, et miks seda nagu edasi lükata, et see on ka hea küsimus. Just nimelt. Just. Ja siis üks asi veel, mis ma ütlen, et kõik teie lähedased, et see on nagu selles mõttes nii heasti nagu nakkav asi, et siis kõik teie lähedased hakkavad mitte ainult märkama, et okei, midagi on ikka täiesti totaalselt teistmoodi. Nad hakkavad ka küsima ja siis muidugi ka, nii nagu mina olin Eestis, on ju oma vanaema matuste asjadega seoses, üks kõik, kelle juurde ma kuskil läksin, mul olid kõik asjad toidud, olid kaasa tehtud. Ja nad vaatasid, et mida värki, et Kristal, kes kunagi ennem ei kokanud, nüüd kokkab mingisugust lillkapsa leiba nagu, oh my god, nagu. Ja siis söövad ja nämmutavad ja nämmi, et nii hea, et oh my god, et isegi Kristalis saab kokana asja nagu, et vau. Wow. Et siis selles mõttes see on selline hästi inspireeriv, et nii lapsed, mehed, eksmehed, kõik, üks kõik mingid sündmused asjad on, sa saad valida hästi huvitavalt hoopis teistmoodi, noh, toitu hakata kombineerima, kokku panema ja see on jah, selles mõttes ka hästi põnev seiklus. Ja, kindlasti. Nii paljud on seda soovitanud ja nii paljud mu tuttavad seda teevad ja on teinud läbi, et kindlasti selline elumuute. Just. Nii et hüppaga pardale. Ja teine variant on ka, et kui sa ei ole ikkagi kindel või kui siin on keegi veel teine ka, et hüppa pardale 8 nädalaks. See on 51 eurot, saad lihtsalt väikese maitse suhu. Oht on lihtsalt see, et kui sa juba 2 nädalat seal sees oled, see on siuke momentum, et sa pidama ei saa. Ja siis noh, tahad juba ülejäänud programmi ka läbi teha. Aga see on ka variant, et kui sa tahad nagu natuke varba sisse panna, et see on võimalus. Kas selle 51 euro eest siis saab 2 nädalat siis nagu seda coachimist ja kõike juba? Ja kõik, ja. Et siis saad ligipääsu Eeriku videodele ja siis minu coachimine ja noh, grupp ja Facebook grupp ja nii edasi. Aga palju see nagu päevast nagu aega ära võtab need videod ja kõik, et kas nad, nende vaatamine, kas see on väga pikk, et just et ajalist. Yeah. Et meie kõned tavaliselt ma proovin hoida kuskil tunni aja peal. Võibolla esimesed nädalad natuke lasen üle, et lihtsalt olla kindel, et kõik on nagu joonel, kõik on nagu hoitud. Edaspidi peale esimest 2 nädalat läheb ta nagu ma ikkagi vaatan seda, et hoian seda seal kuskil seal 1 tunni piires. Ja kui siis keegi ei saa jagada, mis iganes Facebooki grupp on siis see koht, kus saab ka siis nagu jagada. Eeriku videod esimesel nädalal on natuke pikemad, seal on isegi rütmina tuleb nagu mitmel päeval neid videosid, kuid mida aeg edasi läheb, siis põhimõtteliselt saab olema ainult 2 videot, esmaspäev ja reede. Ja igal reedel tulevad siis need uuendused, et mis on järgmise nädala fookus, mida sa peaksid siis tähele panema. Laupäev, pühapäev on siis selline ülemineku puhvertsoon, kus siis inimene saab valida, kas ta on veel selle nädala teemas või läheb juba järgmise nädala teemasse. Ja siis need nädal 2-12 on siis need kõned, 2 kõne, esmaspäev reede on tavaliselt siis esimese nädal on siis esmaspäev, 3. päev reede. Tavalised kõned on siis õhtused ajad Eesti aeg ja seekord on nad üsna nagu konkreetselt juba paika pandud, kuna mul on siin paar asja, mis on nagu noh, eelnevate gruppide minu enda coachi asjade värkidega, et siis olen lihtsalt nagu proovinud tekitada sellise hea rütmi ja tavaliselt ta langeb sinna kuskil 8-9 paiku, et selleks ajaks ka inimesed on söönud, inimesed on oma asjaajamised ära ajanud. Kui on mingisugused joogad, värgid, siis tavaliselt ka võib-olla ikka selleks ajaks on juba tehtud ka sündmused või värgid. Et siis see on niisugune rütm ja siis viimasel nädalal on 3 kõne, mis on siis ja siis on ka Eerikult võib-olla pikemad kõned ja need Eeriku kõned samamoodi sa saad vaadata, et sa ei pea ju lihtsalt istuma arvutidega, sa saad seda vaadata hommikul, kui üles tõused, kui trenni lähed, sa saad nagu ühildada seda erinevate siis tegevuste asjadega. Minul siis ka, kui ja siis minu need kõned, ka kui sa igale kõnele ei jõua, samamoodi need lindistatakse, need lähevad, kõik lingid lähevad ülesse gruppi, saad järel vaadata ja siis gruppis on ka siis küsimuste postitus iga nädal, siis saab sinna ka panna oma küsimusi. Nii et see on nagu hästi selles mõttes intensiivne, et
ma hoian kõiki rajal, ma ei lase mitte kellelgi kuskile nurka ära vajuda, nii kui hakkab kuskile vajuma, nii koputan sul Facebooki messengeri uksel, et kuidas sul on, kas sul on abi vaja, kus sa oled kinni jooksnud. Ja see on ka võibolla üks siis põhjus, miks siiamaani kõik grupid, mis on olnud nüüd järgmine just lõpetab, on kõik olnud 100%-lise siis läbimisprotsendiga, et see on enne kuulmatu, et tavaliselt ikkagi vaata inimesed kukuvad ära. Ja üks asi, mis teeb selle põnevaks, on siis Eeriku need juhised, mis tulevad igal reedel ja see ongi nagu väike selline põnevusfilm, et sa lihtsalt ootad reedet juba iga kord, et millal nüüd siis saab selle järgmise juhise kätte. Ja siis noh, ongi, sa ei saa lihtsalt peatada, et see on nii põnev, et mis nüüd järgmine peatükk tuleb. On ju. Ja siis see on kõik nagu eksperimentaalne selles mõttes, et sa saad juhised, ma jagan ka mingisugused uued retseptid, igaüks saab proovida, siis me teeme Facebooki jagamise, võt ma proovisin seda, võt mul tuli selline hoopis on ju, ma avastasin, et võt see sobib paremini. Ja sul on see gruppi tugi, sul on minu tugi, sul on Eeriku tugi. Ja kogu selle programmi tegelik väärtus on kuskil 5000 eurot. Ja noh, praegu need innad, mis on ka, et põhimõtteliselt saate ikkagi pool muidu selle. Et kas see andis sulle natuke siukest Ja andis küll päris hea ülevaata. Mm-hmm. Et ta on nagu selles mõttes ikkagi, esiteks ta on väljakutse, et siis noh, nagu peab ikkagi panustama, et ei ole päris nii, et Krista lihtsalt lohistab su läbi, on ja et sa pead ise ka ikkagi mingid asju tegema. Aga kui sa teed, ongi siis, vaata, see ongi nagu sammuline seiklus, kus ongi siis, kui sa kaasa teed, see garanteerib sulle tulemusi ja kui sa hakkad neid tulemusi nägema, tundma ja kujutagi ette näiteks 90 päeva lõppedes, sul ei ole enam seda seljavalu. Sa võibolla praegu on see raske isegi ette kujutada, aga et siis ongi see uus reaalsus, sul ei ole seda seljavalu, kuidas su elu oleks, kuidas su elu kvaliteet oleks. On ju. Ja selle nimel nagu paar ekstra sammu teha natuke pingutada, ma arvan, et on seda väärt. Mm-hmm. Ja. Kindlasti. Sa oled tõesti hea välja. Aitäh! Just. Et hea, kui välja paistab. Head valikud. Paistab küll. Just. Nii et väga hea. Igal juhul anna teada, mis sa otsustad ja ütlen seda, et lihtsalt see, kuidas ma ütlen, attractor element, need inimesed, kes tulevad ka gruppi, vaata, et ma igat ühte ei võta, et mul on natuke see kvalifitseerimise teema ka ja need, kes siis lõpuks ikkagi gruppi nagu saavad, nad on tõesti nagu, ma isegi nagu imestan, et kuidas saavad nii lahedad inimesed kõik kokku tulla, et nii entusiastlikud, nii põnevad, uurivad ise, jagavad värgid särgid ja osad siin isegi noh, algatasid ise lihtsalt, et kuulge, et saame kokku, teeme ise Wildfiti sushit näiteks on ju, et Tartus on päris palju Wildfittereid minu gruppist on ju, et siis need koopereerusid, said kokku ja nagu mega nagu noh, õhtu tuli hästi lahe nagu tuttavaks saada ja siis jagada ka pärast. Ja tõesti sellest saab nagu perekond, et see ongi see ohana, et te ei jää ainult nagu see väljakutse, sa saad pärast, sa oled nii tihedalt nende inimestega jaganud, nii intiimseid osasid enda elust ja siis protsessidest, et lihtsalt, sa lihtsalt kasvad kokku, et väga, väga lihtsalt. Nii, väga hea, siis sinuga okei. Nii, väga hea, aitäh, väga head küsimused, super ja head otsustamist. Nii, kas nüüd... Marian, Kairi, on teil midagi küsida? Oleks tore. Nii, okei, ma võtan Mariani sinu enne. Jaa, silma nägemise kohta. Oskad ka midagi rääkida? Jaa, sellega on nüüd selline teema, et väga paljudel on juhtunud see, et ühel hetkel vaatad, et no, mingi jama on, ei näe enam prillidega. Siis... Läheb arsti juurde, tuleb välja, et silmad on noh, paremaks läinud ja tuleb uued, kas prillid tellida või noh, ongi põhimõtteliselt siin on ikka äärmustesse nagu ka paremaks läinud, nii et ongi varsti pole prille vaja enam. Nii et siin just, kui oli see Wildfiti juhtus Keerikuga detsembris, siis minu kõrval just istus üks naine, kellel oli täpselt sama nagu kogemus. Et jah, selles suhtes väga põnev võimalus oma silmadele anda.
No täiesti nagu jällegi ka, et kui me ikkagi sööme vaata ikkagi hästi palju protsessitud ja kes teab mida sisse, siis loomulikult see mõjutab kõike, no seal hulgas ka silmi on ju. Ja ma tegin möödunud aastal läbi selle Shenlocki puhastuse, mis on eks ju selle ühe päevane on ju ja siis see vorst jookseb välja ja noh, mingi osa sellest, mingi protsessi osa oli ikkagi nagu valulik, et kehast tulidki keha mälust, ronisid välja mingid valu protsessid ja ma olen borrelioosi läbi teid ja noh, täiesti nagu noh, mingid aistingud, noh, ma ütleks, et ta tõmbas nagu rakkudest ja isegi nagu mälusoppidest välja, et see ei olnud üldse mõnus. Et kas, noh, kui mu keha seda nagu küsib praegu, siis ilmselt see on nagu, kas on valus? Ja see ongi see nüüd hästi individuaalne, et kellel kuidas on need protsessid, kellel kuidas vaata keha erinevatesse nendesse staadiumitesse läheb. Ja Eerik nagu hästi lahedalt alati ütleb nagu, et tegelikult terve see programm on, et me oleme kõik nagu enne Valdviti nagu elame loomaaias, et noh, me olemegi nagu piiratud ja kastid ja see kuidagi nii. Ja siis me hakkame kaevama tunnelit ja siis noh, ongi seal on siis need esimesed nädalad ongi, et noh, ikkagi veel avarus on, see ikkagi näed valgust nii edasi ja siis sealt kolmandast nädalast läheb järjest sügavamale, siis sealt viiendast kuni siis kümnendani on täielik sihuke sügav sukeldus, sa oled seal tunnelis ja nagu mõtled, et oh my god, nagu, et maailma lõpet, nagu issand jumal, kuhu ma olen nagu sattunud. Ja siis, kui see valgus hakkab teise poolt nagu paistma, siis ongi, kui sa lähed sinna teisele poole, siis ongi, et see on see vabadus, et sa oledki tagasi nagu džunglis, kus on siis kõik need võimalused, kõik, noh, muidugi metsloomad ka on, et siis pead teistmoodi nagu toimetama. Aga just kõige raskem ongi tavaliselt see esimene siis kord, kui läbi teha just seal sügavas tunnelis olemis, tõesti on tundub, et kõik on nii piiratud ja kitsas. Nüüd, mis teie vahe saab olema, on see, et kui mina selle esimest korda läbi tegin, siis minu coach ei osanud teatud asjadega seal toetada, eks ta ise oli ka nagu üsna veel noor nagu selles suhtes, kuigi väga-väga hea coach. Ja siis ma sain täiesti, mul oligi vaja neid kogemusi saada, et toetada oma tuleviku kliente. Ma olin ikka täiesti niimoodi laua all seal mõned nädalad ja siis ma õppisin ära kõik nagu, et okei, kui see tekib on ja mida ma saan siis teha, kui see tekib, mida ma saan siis teha ja siis järgmisel korral, kui ma juba teist korda seda läbi tegin, siis oli juba täitsa kökimöki ja siin nagu loeb hästi palju ka sinu see meeleseisund, et vaata millega sa sinna sellesse sisse lähed. Ja me teeme väga sügava eeltööga sinu miksiga, et ei ole ainult, et jah, ma tahan kaalu langetada või ma tahan silma nägemist parandada. Aga mis on see suurem miks, et nagu minu see näide on olnud, et ma istusin maha, mõtlesin, et okei, mis ma seda loomulikult kaal oleks ka nagu ja et mis ma tassin seda seljakotti seljas pole vaja on ju. Aga teine oli, et okei, mis pilt mul tuleb, et mis on see, mis nagu lükkaks nagu selle momentumi käima ja ma tahan, et see ei ole ainult nagu see üks asi, vaid see ongi nagu elustiili nagu kutse. Ja siis tuli mulle pilt, Kristal Raa, 88-aastane, rulluiskudega ja kuskil väljas mingi tee peal koos oma lastelastega rulluisutasin ja üks oli veel rattaga ka. Ja ma ütlesin, yes, see on täiega see hea nii-öelda siis see minu miks on ja sain selle paika. Ja nüüd, mis toimub, kui sa lähed sellesse tunnelisse, siis see ühendus selle miksiga aitab siin, see on nagu sinu ankur, et ta noh, ongi, et sa ei libi see tagasi sinna, et ah, lihtsam oli seal loomaaias olla, et lähen nagu selge ees tagasi. Ja teine asi, mis me töötame ka, on siis kaks äärmust. Üks on see, et okei, see unistuste elu, kuhu ma tahan minna, et ütleme näiteks Klaarika näitel on ja et okei, see elu on siis selle ilma selle selja valuta, et mida ma siis kõik võibolla rohkem teeks, kuhu ma läheks, mida ma endale siis nagu lubaks ja kehale lubaks on ju. Ja teine pilt on siis see, et mis on see kõige õudsem asi, et mis siis võiks juhtuda, et kui ei tee ja kui need asjad ei lähe paremaks ja siis võibolla kujutadegi ette, et näiteks see selja valu jätkub veel näiteks 20 aastat. Ja võibolla isegi noh, tõesti siis ka teised organid saavad selle tõttu siis kannatada ja siis nähagi ennast nagu tõesti nagu noh, kokku kuivand ja kuidagi nagu hästi õnnetu sellest. Et siis sa näed nagu seda tulevikku, seda unistuste osa ja siis sa näed seda rock bottomit ka.
Ja kui mina veel võtsin niimoodi kõrvale, et okei, ma reisin hästi palju, et mis oleks veel siis niisugune pilt, mis sellega tuleks, et ma oleksin nii suur, et ma ei mahu sinna ühte tooli ära, et ma pean kaks tooli tellima. Et kui ta teete, see on täielik rock bottom, seda ma küll ei saa lasta. Et see ongi, see on juba see käitumispsühholoogiline osa, mis tuleb see sisse. Kui sa ainult tahtejõuga sinna tuled, siis loomulikult on raske. Minu ülesanne ongi, et kõik inimesed, kes on grupis, grupid on praegu veel ikkagi üsna väiksed, ma käin kõik üle ja kontrollin üle, et kõigi see miks on ikkagi see, et vaata ta nagu, ongi nagu läheb seinad tepslisse, okei, ühendus on olemas, mootor on käivitatud, okei, toimib, liigume. Et siis see vahe on ka, ma ei tea, kuidas tundub sulle? Jaa, see on oluline, absoluutselt. Absoluutselt, jaa. Aga see, no, et see üks oli see pilt, eks ju, mis sa nägid, aga mis sinu, miks oli siis, et kas sa soovisid tervislikumalt toituda, oli sul see lisakaal või? Ja no lisakaal oli, aga see oligi, et selles 88 aastases pildis ma nägin, ma olin väga heas vormis, ma nägin väga nooruslik välja, mul oli tohutu energia. Ehk siis selleks, et ma saaks selle 88 aasta Crystal Raani jõuda, ma pean tegema kõik need aastad teadlike tervislike valikuid. Et ma ei pea isegi panema siia otseselt seda siis need kaalu langetamist või mis iganes, sest ma nägin ennast tulevikus täiesti heas tippvormis, mingit ülekaalu, mitte midagi olnud ja no täiesti nagu siuke rock and roll. Ja kui ma 88 aastaseks on, siis ma teen pildi sellest, et täpselt nii ongi. Et siis no ongi, et sulle pea olema seda, et need tava asjad, need on selles, et kui sa selle õige pildi leiad, siis see tava asjad, mis sinna lisaks on, et see lihtsalt kaasneb, et see nagu boonus, et see on asja osa nagu seljakott, et see on lihtsalt olemas. Ja mis ma võibolla ütlen veel ka, et valu ebamugavusti tasu nagu karta, et vaata, noh, igasugune sügavam muutumine toob ebamugavust kaasa. Ja kui sa lähed sellesse selle teadlikusega, et vau, mul on maailma klassi coach Crystal, kes mitte ainult, et ma ei aja seda wildfiti stiili ja asja, aga sa tuled coachi kõnele ja siis ma tunnen, et midagi on nagu nihu ja sa võibolla isegi ei ütle mulle, siis vaim hakkab näitama mulle pilte, et võt, siin võib see teema olla või see teema olla, et küsi selle kohta ja siis sa saad selle kõik selle minu selle holistilise osa energia coachi, aura coachi, ma ei tea, meelemustrite coachi, veeteraapiana, mis iganes, kõik need asjad ka vastavalt olukorral, et ma ei aja ainult näpuga järgi, et mis Wildfiti konspekt ütleb, et ma olen hästi selle inimesega, et okei, kus sina nüüd oled pigis kinni, et okei, las ma nüüd tulen su kõrvale siia, et okei, on jah täitsa kinni, on ju, okei, vaatame nüüd, et vaatame, mis olukord on, kaardistame ära, et mis värk on, et kuidas siit nüüd välja saada. Ja siis ma hakkan küsima küsimusi ja siis sellel ajal, kui ma küsin neid küsimusi, tuleb välja, et võibolla 8 teisel inimesel on täpselt sama jama, nad ise ei ole teadvustanudki seda, aga nüüd siit tulebki see gruppi coachimise võlu, on ju, ahaa, siis läheb teistel ka pirn põlema ja see ongi see nagu jada ühendus on ju hästi lahe. Mis see gruppi suurus on? Tema, minul on praegu ta selline 10+ inimest, et sinna kanti nagu, et see annab nagu tõesti sellise võimaluse, et inimesed saavad ikkagi üsna nagu peaaegu kõikides kõnedes, kõik saavad ikkagi jagada, mis seis on ja kui juhul siis keegi jääb välja, et siis noh, saab Facebookis jagada oma, mis iganes siis teema pärast on. Nii et selle koha pealt, see on praegu tõesti väga-väga haruldane, et mingil hetkel ma näen, see läheb tõesti sadadesse tuhandetesse, aga see ongi siuke algkäivitus, käivitusenergiad on ju. Ja siis Eesti inimestega ongi see teema, et see oleks kindlasti suurem, et noh, ma isegi teen tõesti peaaegu pool tasuta enda siis aspektist, aga Eesti inimese jaoks tõesti on raske nagu maksmiste asjadega paljutel inimestel on see natuke juba isegi see hind on nagu keeruline. Et maailma mastaabis ja siis on teine asi, et inimestel on vaata teised rahakotid, et siis siin on jah palju asju, mis mängib rolli.
ja mina olen proovinud leida siis selle kuldse keste, et ikkagi niimoodi, et ma ikkagi ise ka saan toidetud ja asjad kaetud on ju. Ja samas ikkagi ka endal fun on, et muidu kui on vaata ikkagi väga nihkesse asi, siis lähevad ka energiat lähevad nihkesse ja siis tulevad kibestumised asjad, et see ei ole ka nagu eluterve lähenemine. Ja aitäh. Nii et kuidas sinuga on, hüppad pardale? Ma usun, ma saan aru, et mul on hommikuni aega. Ja just, et mõtle üle ja siis kohe, kui on otsus tehtud, anna teada, et siis juba reedel on meil siis esimene orienteerumiskõne, et siis saab pardale hüppata. Juba reedel, see tähendab siis homme. Ja ma vaatan korra selle aja ka siit üle, et see nädal on natuke selline stretch olnud meil siin. Üks ja, lõpetab teised. Sessi nädal ka, nii et see on tavaliselt selline päris crazy. Ja ta on mul pandud siin 21.15 homme ja sellel reedel. Ja isegi kui saa sinna kohale tulla, et ma lindistan selle, saab üle vaadata ja pärast siis panna, et kas on küsimusi ja saab ilusti pardale hüpata. Ja aitäh, ma küsin siis, kui mul tekib veel küsimusi. Ja just, teeme nii. Aitäh sulle, et väga head küsimused, väga super, et oleks suur au sinuga toimetada. Aitäh sulle. Nii, seiklusel. Nii, ja siis Kairi. Aloha! Me ei kuule sind hästi, et ma ei tea, kas sul on kõrvaklappe vaja või natuke kõvemaks panna. Hästi kaugele, nagu koti sees. Natuke parem. Aga sa oled ikkagi kuidagi kaugel. See on nagu kaod vahepeal ära. Kui sul kõrvaklapid on, siis see tavaliselt aitab, aga... Või arvutis on hääl ka vaja ja, kõva ja, panna. Jah, hääl panna. Et on hea vaadata. Mõnikord on mingid kogemata kuskile läinud settingusse peale. Selle pärast võibolla on ka võibolla teema. Nii, nüüd me natuke kuulen paremini. Räägi. Ma keerasin nüüd arvutit. Aa, väga hea, just. Ja. Ma olen kahe ekraaniga. Ühesõnaga, mina teen teist korda ja mul on kaks põhjust. Esimene põhjus on, ma tahan minna lihtsalt rohkem süvitsi, kui ma tookord läksin ja teine põhjus on Kristel. Au, milline au. Ma lihtsalt tean, kui kokenud sa oled just selles muus vallas ka lisaks Wildfitile ja sa tegid ise ka kaks korda pluss veel coachingu programmi. Ja seda coachi teemat tegelikult ma ise ka kunagi kaalusin, aga selleks, et ma saaks otsust teha, ma tahan ikkagi minna süvits, et ma olen nagu kõigest aru saanud. Aga palju seda asju ma juba täna teen, mis meid ees ootab. Aga Klaarikale alusta nüüd, usu mind, see on palju lihtsam. Sest meie tegime sügisel ja meil olid veel jõulud ja see noh, kõige hullem aeg. Me alustasime novembris, minu arust oli vist enne. Ja just. See anna võrrelda, see aeg, mis praegu tuleb, on kordades lihtsam. Nagu just see, et see väline on nii palju toetavam, plus see värske kraam, mis siis meil siin ka on nagu rohkem kätte saadav ja parem. Et, igal juhul ma soovitan praegu. Ja. Väga hea soovitus. Ja üks asi, mis sa siin välja tood, see süvitsi minek on ka, et... Mõtsin ka, et miks see on, et mulle meeldib kõikid asjadega täiesti niimoodi kaevuda nagu mutta alla. Ja ongi, see võib nüüd ka olla see seos selle merineitsi teemaga ja kõik see vaba sukeldumine, et ongi selline, et on vaata, osad inimesed ongi sellised snorkeldajad. Neile meeldibki lihtsalt pinna peal jõuelda, elus ka, suhetes igal pool. Ja siis on need inimesed, kellele meeldib ikkagi sügavale minna, et ta on selline uudisimulik, ta tahab ikka näha kihtida alla ja edasi ka. Ja sageli ongi, võt need inimesed leiavad mind üles, sellepärast, et noh, teine merineits ikka tunneb ennast hästi teise merineitsiga. Ma usun, et sa saad äge olema, sest ma olen nii valmis juba, et ma olen ju enne ka juba küsinud su käest. Ma ise tunnen, et praegu on täpselt see aeg. Ja väga hea. Ja minu miks on ka see, et
ma tahan ka vanas eas hea välja näha ja ma tahan, et mul on tervis, sest seda ei ole seal mitte midagi. Ja see on nagu see fundament, mida me täna laame, et meil oleks 80-ndates ka nagu üliäge tervis. Ilmselgelt siis ei lõppe elu, vaid siis hakkab alles üks teine elu etapp ja paneme sajani välja, kes teab veel kaua aina. Ja ma usun, et Valtvitiga on piiri pole. Ja üks asi, ma olen siin jaganud seda siin ja seal, aga võibolla kõik ei ole kuulnud, et kui vanaema oli kirstus, siis meil oli väga huvitav tõesti vestlus temaga. Ja siis üks asi, mis ta ütles, oligi, et kuule Kristal, et mul on tegelikult nii hea meel, et sa selles Wildfitis oled praegu sõbrast, et vaata nüüd mind, et keha mul ei ole enam, olen küll vaba kui lind nüüd vaimuna, ja, aga keha ei ole. Et kui sina tahad olla vaba kui lind koos kehaga, siis tee õigemaid valikuid. Ja mida vana inimene ka, et mida ta siis nagu teadiski, ütleme selle ajast inimesed ei teadnud ju väga toitumisest ja kombineerimisest nii edasi, et ta tegi parima, mis ta oskas on ju. Ja see sõnum just, et kui sa tahad olla vaba kehas, mitte nii, et keha on juba läinud või keha on juba maha kantud, see oli nagu vau, wow, siia maani, kui ma räägin seda korvatuse püsti, vau. Wow. Ja nii äge. Ja mõtla, kui palju me saame tegelikult täna teha ja selle teadlikuse pealt, mis sealt saab ja need teadmised ja see juba nii palju kui see, mis ma läbi tegin, see juba muutis väga palju, et ongi, sa hakkad hoopis teistmoodi seda vaatama ja see on elustiil, millest sa ei loobu tegelikult lõpus enam, sest ja. Sa ei ole nõus nagu endale halba tegema, sa saad aru, kui palju nagu halb valikuid võib teha ja sa nagu ei taha endale nüüd. Ja et see ongi, see tuleb nii naturaalselt ja ilma tõesti selle punitamiseta või tahte jõuta, et isegi ka, kui ma olin Eestis, et mul oli päris huvitav, et mõtlesingi, et huvitav, et nüüd ma ei ole Kalevi asju mingi 2 aastat ei ole näinud, kuulnud, et kuidas on. Ja siis mul oli veel niimoodi, et sõbranna juurest hommikul vara siis hakkasin sõitma Tallinnast Raplasse ja siis kell oli vist mingi 5, viisin ta veel lennujaama ja siis läksin esimesse siis bensujaama ja mul oli Eestis alati niimoodi, et kui ma bensujaama läksin, siis oli alati mingi kas kakao või mingi magusasi, mingi nii-öelda rituaal ja siis ma astusin sealt välja, mul ei olnud ei mingit Kalevi asja, mul oli mingi ütleme lõhe mingi rap või mingi asi oli, et okei, et see parim võimalik, mis ma sain sealt võtta nagu tol hetkel on ja see mõtlesin, et vau, ma tulin sealt välja täiesti sike yes! tegin Kalevil ära nagu vau! ja siis 2-3 nädalat põhimõtteliselt ütlesid, et Kalevi asja puutu, siis lõpuks õde pistis ühe Kalevi šokolaadi kotti, et no kuidas see niimoodi Eestis siis ära lähed, et Maikerile kas või on ju, et siis väike Kalevi kom. Et väga lahe. Ja sa näed vasti, ja mul on selle bensiinijaamaga sama seos enam vähem, sa näed, et sul ei olegi lõpuks asja, seal ei ole midagi, mis siin nagu aitaks aine. No ongi, siis sa võtad selle parima võimalikust, aga see või nii, et neid peatusi selliseid enam ei tule, et ei ole lihtsalt midagi võtta, võtadki kaasa ja teed nagu ette ja valmis ja kõik. Et see ja, ei ole ka üldse keeruline, sest kui sa nagu fännad seda, siis sa teedki seda loomulikult ja sa, see ongi see, et sa teed ainult parimat oma keha jaoks, enda jaoks. Mm-hmm. Sa ei ole nõus nagu alla indust tegema ja tegelikult millegi pealt sõpuks. Mm-hmm. Et see ongi täpselt nagu Eerik ütleb, et autosse me ju ei pane mingit prahti või mida iganes, et ikkagi sa pead panema seda kütust, mis ikkagi auto siis töös hoiab. Samamoodi kehaga, et miks me niukest rämpsu temasse siis nagu paneme, et kui tahame ikkagi, et ta optimaalselt toimiks, et siis ikkagi peaks need valikud teissugused olema. Ja ma täiesti nõustun, et sellest tekib täiesti, see on nii nagu oma rütt tekib, et ongi, Michael, minu abikaasa on väga hea väike katsejänes, mul jälle mingi uus retsept, siis kui Michael selle esimese ampsu võtab ja kui ta ütleb, et tastes different, but it's pretty delicious, et nagu erinev, aga päris nagu maitsev on ju, siis ma juba tean, et okei, mis variant on ja mõned asjad on niimoodi, et tal on täitsa meeldinud ja siis on umbes käest ära söönd, et väga lahe, et saab tõesti lähedased meie ümber ka võtta sellesse nagu ja nagu sellesse
voolu nagu kaasa, sellesse elustiili kaasa ja ma olen ikka öelnud, et kes kokkab peres, selle käes on kulp, selle käes on võim. Ja minu õde on ehe näide, tema tuli ka Wildfiti hästi lahe kogemus, et tal on veel taustaks kommertskoka nii-öelda siis kogemus aastaid, et küll mitte viimastel aastatel, aga enne. Ja siis see huvi nagu toiduga teismoodi suhestumine, uued retseptid katsetamine, siis ühel õhtul tegi lihtsalt tavalist kotletti mehele. Ma mõtlesin, et ah, ma panen siia natuke riivin ka natuke väikest suvikõrvitsat ja mis ta seal veel niukest Wildfiti asja pani nagu juurde. Ja siis mees sööb ja imestab, et issand jumal, et nii mahlane, et mis asja sa oled teinud. Ja siis Riti ütleb, see on kokasaladus. ja rääkinki veel ja siis ükskord ka tegi jälle midagi põnevat mingisuguseid uutmoodi asju ja siis läks ise vist kuskile külla, tuli tagasi, mees oli asja ära söönud. et väga hea. Meil öeldakse selle teistmoodi asja kohta kodus huvitav, et siis see tähendab, ja. Et ei lähe kohe võibolla loosi, aga see on nakkav, jah, sest see ise teed need asju, siis hakatakse sööma ka. Just. Ja võibolla, kui sina võiksid võibolla öelda teistele, kes siis kaaluvad, kas nüüd või hiljem, mis sa veel soovituseks annad, et just kui on veel siis kas kaalukausi vahel seal või midagi, kui siis juba liituvad, et mis võiks olla sellised esmased sammud, et see on ka alati nii põnev, et keegi, kes on juba kogenud, et mis soovitused sul niimoodi puusalt visata praegu on? Enne, ma tea, kes, sina on järgi küsid selle panustamise või selle aja selle asja kohta ka, et seal, see on tegelikult jumal äge. Selles mõttes, et need videod ka, et sa ei tea, mis tuleb, sa ootad tegelikult neid videosid, et need Eeriku videod nagu, mis siis tulevad nagu teatud selle aja tagant on ja see on hästi huvitav ja tegelikult on kõik hästi selge, see keel ei ole ka raske, ja, sest Eeriku ingliskeel ei ole üldse nagu minu arust raske. Ja energiat saab muidugi mõnusalt selle asja pealt juurde, aga kui ma vaatan kristalit, siis tal on, sa oled nagu täielik turbo ja ma ei tea, sul on ilmselt ka loomu poolest rohkem antud ja see, kui palju sa teed või jõuad, see on nagu fenomenaalne, aga ma ka ise näen, et ma tahaks natukene selle koha pealt saada mingit asja juurde ja mul on ka energiat, aga mul on mingid oma asjad, mille pärast ma siin üldse olen ja pigem on need emotsionaalsed ja sõksed asjad, et kaalu mul ei ole nagu reaalselt vaja kaotada, lahti lasta, et selles suhtes, aga mis veel on? Mina ei ole eriti teinud mingeid dieediprogramme. Ma olen küll võtnud mingisuguseid neid toitumiskavasid. Kui ma teen trenni on ja siis olen mingid selliseid võtnud. Aga ma ei tea, kuidagi seda on nagu mulle tundus. Seda, ma ei tea, see kõik on nagu nii loomulik või ma ei tea, mulle, võibolla mul on mingid asjad on nagu juba olnud parem sees ka juba enne Wildfiti, kui ma toitumise mõtlesin. Aga kuidagi tundus hästi loomulikult läks. Seal ei ole, ma ei tea, mulle nagu ei olnud seal mingit hullurast. Aga ja. Võibolla ongi see koht, mida ma nüüd tulen kogema, et mul oles kuski raske, sest et ta siis muidu ei saa, kui raske ei ole ja need uskumused on sellised. Kõik jõud tulema ikka raskusega, mitte mul oleks. Aga lihtsalt saad olema. Ja see on ka üks asi, mis tegelikult just siin selles viimases grupis meil hästi paljud naised, me tõesti nagu vaatasime seda künnihobuse mustrit nagu kõikidel naistel, ikka Eesti naistel on see ikka nii sügavalt sisse juurdunud. Ja siis oligi, iga üks tegi siis oma otsuse, et kes tõesti pani riiulile, kes tõesti saatis kuskil ära. Ja just see, et asi ei pea raske olema, et see võib ka olla kerge, see võib olla fun ja lihtsalt olla nagu avatud, et okei, mis tuleb on ja siis ma olen kohal, ma kuulan. Ma suhtlen ja just see sama asi, see keha kuulamine, kehaga suhtlemine, et kas see on siis toit või see on puhkamine või uni või mis asi see siis iganes on. Keha hakkab niimoodi, tõesti, et see on nagu valju häälti, mis on nagu aastakümneid maha keeratud, nüüd valditiga keeratakse nii-öelda siis päris korralik fuug peale ja siis see seda enam alla ega maha ei keera, sest ta oli lihtsalt nagu sisse lülitatud. Ja see ongi ka see võlu ja element selle juures. Ja see keha teadlikkus on üli hea asi, mis sa nagu saad sellest, et just see
meil ju tegelikult annab keha kogu aeg signaale, aga me ei oska kuulata, aga siit läbi selle programmi nagu saad nii palju teadlikumaks sellest ja tänu sellel on sul lihtsalt nagu oma valikuid ka teha tegelikult. Ja üks väga hea võibolla nipp sulle nüüd, kui sa tuled teistkordselt ongi ka hästi sellised iga kevad ja iga suvi, iga aastaeg on alati, tal on mingisugused uued kingitused, uued varandused peidus, et siis lihtsalt olla nagu avatud, mis iganes oli enne ja siis lihtsalt nagu minna sellise avatud meelega ja siis võibolla nagu vau, wow, mis iganes veel kuskilt välja roomata, et see on siuke väike soovitus sulle ka. Ja see on täpselt see, mida ma teha ka kaatsin, sest ma võtangi nagu puhta lehena, sest no ma ütlengi, et sina oled siin ja see on nagu juba teistmoodi ja ma ei ole ju neid videosid nagu nii rohkem, noh, tagantjärgi praegu pole vaadanud mitte midagi, ma võtangi täiesti nagu uus algus selles mõttes. Esiteks ma olen selle aja peale juba muutunud nagu nii ise ka ja nüüd ma lähen täiesti teise nagu mindsetiga. Just. Väga, väga hea. Nii et siis mul ka kindlam tunne, et keegi gruppis, kes on juba vanakala, et siis musklid juba olemas, Wildfiti musklid olemas. Väga hea. Kas sul on midagi veel? Ei, minu on kõik olgud. Mari on siia tervitused. Teile, Mari, ma tunnen. Väga hea. Ja ma kohe vastan Marile ka. Nii, ja Mari, kas beebit imetades võib ka seda programmi läbida? Kas piima tootmist ei mõjuta? Kuidas keha puhastamine rinna piimal beebile mõjuda võib? Ja siin on päris mitmed coachid, kes on ise olnud selles olukorras, et siis ka erinevad hooajad siis läbi teinud rinda imetades. Ja siin muidugi loomulikult kõik asjad mõjutavad. Nüüd ongi kui imetav ema tuleb siis Wildfiti programmi, siis me peame kohandama programmi vastavalt, et siis soovitus ongi, et siis see imetav ema ei saa 100% seda nagu sellisel kujul nagu siis originaalprogramm ette näeb nagu teha, sellepärast, et me peame, sa pead hoolitsema just ja mõtlema ka siis lapse heaolule. Minu esimeses grupis oli üks naine, kes oli vegan ja oli rase ja nüüd oligi, me pidime tegema päris palju muudatusi tema programmis ja ta ise siis ka ikkagi sagelik olid need järgmised siis astmed oli vaja teha. Me tegime veel eraldi nagu check-in'i, et kuidas ennast tunneb, mis nagu siis järgmised sammud on. Ja me kohandasime sammu haaval tema seda programmi. Ja ta oli ise nii üllatunud, ta oli täiesti selline roosa rõõmus rase, enamus teemad, mis rasedad naised räägivad, ta ei teanud sellest mitte midagi. Arsti juurde läks kõik näitajad, olid nagu super, siis pärast samamoodi kaalus juurde ei võtnud ja isegi kui ta tegi selle siis kohandatud versiooni, siis ma usun nii tema beebi kui tema enda keha, kui kõik kogu see ülejäänud protsess sai selle võrra ikkagi päris võimsalt nagu teistmoodi toimetada. Ja nüüd loomulikult ma ei soovitaks siis täis sügavusel minna siis Wildfiti siin ka teatud hooaegadesse, kui sa oled imetav ema. Kuid ikkagi isegi kui tulla, saab teha siis pehmema versiooni, kus on siis ikkagi olemas soovitused ka, et mis hormonaalselt toetaksin, mis süsivesikutega toetaksin ja ikkagi ta nagu selles mõttes oleks pehmem ja siis ka sellel kujul ei mõjutaks nii-öelda siis need väljuvad siis ka mürgid, kui neid on nii nagu siis, kui läheks nagu täis võimsusel. Kui sa ikkagi oled nagu kahtlev, et kas ikka nagu on nagu natukene keeruline ja tahaks ikkagi 100% teha, siis on tõesti võibolla parem, et kui rinnaga imetamine on lõppenud, siis tulla nagu programmi ja siis noh, on ka selles mõttes hästi hea, et siis on sul noh, ongi, et üks faas on läbi, üks hooaeg ongi nagu imetav ema on läbi ja siis saad teha sellise sügapuhastuse peale seda, siis see on ka nagu, et kehal on teatud protsessid, teatud asjad, mis ta on siis just toimetanud ka imetava emana, et siis saab nagu resetida seda uut nii-öelda siis algust pärast, et siin on nagu nii ja naa, kohandada on võimalik mõlemal juhul,
oluline on, et mis iganes otsuse sa teed, et sa tunned ennast hästi ja just, et ei lähe sellesse nagu hirmuga sisse. Ja kui on vaja, siis kui on ka mõningad sellised situatsioonid, kus on, ma vaatanki, et okei, ma ei ole päris kindel mingis asjas või on vaja lisatuge, siis ma saan küsida ka Wildfiti peakõutside käest veel ekstra üle või siis on siin ka veel teisi kontakte, kes on sarnaste süsteemadega sügavamalt kokku puutunud. Nii et täiesti võimalik. Nii et ma ei tea, Mari, anna mulle märku, et kas see oli piisav vastus sulle. Nii ja siis seniks, kuni võibolla Mari kribab. Kas on veel midagi küsida, võibolla siis üks asi, mis võime siia lõppu panna. Võibolla iga üks teist, kes on kaameraga, et võite lihtsalt öelda korra, mis oli selline aha-moment, mis sa siit täna kaasa võtsid või mida sa ei olnud enne veel Wildfitist kuulnud, et kes soovib, et siis võite lihtsalt oma mikrofoni sisse panna ja öelda, et mis oli selline aha või mis kinnitas, et jaa, õigel teel olen. Et kes soovib alustada? Kõik on nii rahuldatud. Võib-olla siis alustame Klaarika sinuga, et mis sa kaasa võtad tänasest ja... Jaa, kuule, mina kirjutasin siia juba ka, et ma tulen parte. Jei, uhu! Jaa, et see tervise teema, kõik see, et mul on ka sellukene kiits, et ma ei taha üldse vanaks saada, ma üldse ei leki sellega, et ma vananen. ja siis kõik see silma nägemine samamoodi, et ma tunnen ise ka, et noh, see kaob nagu kuidagi nagu vaikselt juba ähmastub, et ma olen küll silma oppi kunagi läbi teinud, et noh, lihtsalt nägemise teravuse pärast, et ja nüüd hakkab nagu ähmastuma, kus on teema, ei taha sellega leppida. Just. Kõik see tervise teemad, et see valuvaba keha, et ma tahaks nagu seda tagasi, mis kunagi on olnud, et ma kohe nagu ei taha leppida nagu sellega. Ja noh, kõik see liigeste lassus ja noh, see tervise teemad ikka on sellised, mis nagu paneb, et just sa ka, et vanemas heas ikka hea välja näha ja atraktiivne turu peal olla. Just. Ja et see tasub ära kindlasti. Väga super, mul väga hea meel. Ja just see nagu kevadine, et just tulevadki need värsked asjad, et hakkadki nagu Kairi ütleski, et parim aeg teha. Ja just ja teil Eestis on kõik karulaugud, naadid, värgid, särgid tulevad, et oh my god, täielik pidu või lilled. Vau. Nii et väga tore. No super, siis saame edasi suhelda ja saad juba siis esimesi samme toimetada ja siis saame edasi siis ette valmistada sind. No, mul nii hea meel. Jei. Ja, mul ka. Väga hea. Super, siis võtame siis Marian sinu. Ja mul on siin Messengeris on üks sõber ja siis tal hakkas see huvi tekis tal, et mis ma siin teen. Sest meil on ühised sõbrad on Wildfiti läbi teinud ja Erik ei ole üldse võõras. Ja siis ma arvan, et ma annan sulle tema meili aadressi. Väga hea, super. Aga mis see siis on see järgmine samm? Siis sa küll küsisid, mis ma kaasa võtan. Ma võtan siis selle teadmise, mis see järgmine samm siis on. Et kui... kui sa otsustad pardele tulla, nii, ma lihtsalt korra näitan meie imelist missit. Ta on siin väga ülemeelik, ma pean ta lihtsalt minna laskma. siis jah, sa oled saanud selle üldtutvustava, siis ma tegin nüüd, ta panin ta lihtsalt kodulehele väikese passwordiga, salasõnaga. Kui sa ei ole seda saanud, siis anna teada, ma saadan sulle. Seal on kõik need sammud järjest, mis siis on. Et esimesena on küsimustik täita, siis peale seda koostuleping. Ja meili peale. Just. Et siis kui sa seda ei leia, anna teada ja siis ma annan sulle uuesti, et siis saad juba edasi liigutada. Mm-hmm. Ja seal on ka selle tasumise kohta siis see info seal ja, olemas. Just. Ja? Kõik on olemas, lingid, värgid ja kui teki mingi segaduses ja aru kohe Messengeris, et see nädalavahetus ma olen kõigi jaoks olemas, et saame kõik ilusti liidetud, ühendatud, siin on nii palju erinevaid süsteem asju ka, et siis olen olemas.
Lihtsalt arvestage sellega, et meil on ajavahe, et kui teie olete üleval, mina magan ja vastupidi, kuigi ma viimastel öödel olen vähe maganud, aga ikkagi inimene ja vajan und ka vahepeal. Et teil on seal praegu täitsa öö, on ju? Ja meil on päev. Teil on öösse. Just teistpidi, et teil on siis, kas teil on päris päev või teil on hommik praegu? Meil on päev, et meil on nüüd kaks läbi on kell. Okei. Ja just. Nii, aga siis väga hea ja suur tänu, et tulid ja väga põnevaid küsimusi ja juba ka liigutad siis ripple-efekti mujale ka. Väga hea. Nii, ja siis lõpetuseks Kairi, millega sina siit täna teile lähed? Ma mikrofoni kinni. Okei, jah. Mul oli taotlus, küsimus oli, kas praegu on õige aeg alustada selles mõttes, et kas ma olen valmis järjepidevalt siis panustama järgmised 3 kuud. Ehk ma mõtlesin lihtsalt läbi ajagraafiku ja kõige ja siis ma nüüd ma sain nagu selle ajas siis vastas, et see on õige aeg, üldse parim aeg. Ja siis see energia, mida siin ma praegu tajunen ja see on nagu minul on hästi oluline see energia teema ka. See on nagu super äge, nii et äga, ja ma arvan, et see tuleb äge. See on nii äge, noh, lahe, kui on kihtid inimesed ka ju kambasti öelda. Just. See on nagu toetav. Ja juba said kahega tuttavaks, nii et väga hea. Pariid ma tegelikult me teame, nii et ja, just. Väga hea. Ja see on ka hästi oluline detail, mis sa tood, et väga paljud inimesed jäävad võib-olla ka selle nagu tõkke taha, et ei, praegu ei ole hea aeg, et mul on ikka nii palju stuffi ja mida iganes. Et noh, niimoodi ongi, lükkadki seda nagu igaveseks edasi, on ju, et võtta ikkagi kätte ja toimetada ja sukelduda, et siis that's the mindset, et väga hea, super. Ja ma ütlen lihtsalt, ega siis paremat aega tegelikult kunagi ei tule, on ju. Just. Et see tuleb võtta ja no, ma olen ka hästi selles suhtes, no, see tervis on nii oluline, kui ma vaatangi oma inimesi oma kõrval ja me ei saa neid ju pirida kuugi, me saame end eeskujuks olla ja kuidas ma tahaks, et nad paremini toituks, aga ma ei saa mitte midagi teha sinna, sest no, ainult eeskuju, muud mitte midagi ja kui see natukene kedagi mõjutab, ma olen ja kõige parema teene teid sa endale, nii et. Ja just. No, tervis on, et vaata ingliskeeles on mulle just nii meeldib see, et your biggest wealth is your health, you know, health and wealth, et siis tervis ja küllus ja rikkus, et tõesti, kui tervist ei ole, siis ei olegi ju mitte midagi, et see on siuke väga hea nurgakivi, et väga super. Nii et aitäh sulle ka ja tundub, et Marii sai ka vastused, nii et siis väga hea. Väga super ja tõmbame siis otsad kokku, teeme väikese lõpu meditatsiooniga, et see on, mulle meeldib natuke siis energiat ka kaasata ja paneme silmad kinni ja täname siis kõiki energiaid kohalolijaid, kes olid siis kas füüsilises või muul kujul olemas täna. Täname, et saime natuke sügav sukelduda Wildfiti teemadesse. Ja saime natuke rohkem selgust, inspiratsiooni, motivatsiooni ja oleme valmis astuma siis uusi samme ja kui keegi isegi vaatab sellega järele, et sa saad need vastused, mis sul oli vaja ja saad siis teha vastavalt oma otsused ja valikud. Et tõesti näe nüüd võibolla isegi hetkeks enda ees selline väikene pilt nagu filmi vaatad, et sina 90 päeva pärast, kui sa oled Wildfiti läbi teinud, milline sa välja näed, kuidas sa ennast tunned, kuidas su energia on, kuidas teised sinu välja nägemist kommenteerivad, kuidas sa üldse võibolla ka näiteks ongi, võibolla tuleb mingi pilt, kus sa näed, et sa oled kuskil sünnipäeva ja sa oled ise kaasa teinud väga võimsa laheda näiteks kookoskreemi mingi banaani koogi. Ja kõik on täiesti pöörased selle koogi järgi ja küsivad retsepti ja sealt sa oledki oma väikese siis ripple-efekti, väikese kivi saanud juba vette, et siis tekitada seda suuremat uudisimu. Ja sinu tervis
näegi seda kui enda sees olevat siukest energiamajakat, mis hakkab sealt 90 päeva siis energiatest kiirgama seda terve taaskäivitunud sinu energiat siia praegusesse hetke, võta see vastu ja tea, et see 90 päevane sina siis on sinuga ühenduses, ta aitab sul leida sinu selle tõelise miksi, mis hoiab sind siis tervede ilusti trajektooril. Sul saab olema imeline siis teejuht minu kujul, samamoodi Eeriku kujul ja kõik imelised seikluskaaslased, sa ei ole selles üksi, see saab olema väga-väga põnev. Ja kui sa tunned, et praegu ei ole see aeg, see on ka okei, siis lihtsalt mõtle välja oma strateegiline plaan, et ära pane seda lihtsalt kuskile riiulile. Et okei, vaat Kristalil on järgne grupp, vaat see aeg ja siis ma tahan juba pühenduda, ma juba panen ennast sinna kirja, ma juba maksan ettemaksu ära, et hoida oma kohta seal. Ma juba olen pühendunud, sest maailm on nende pärad, kes pühenduvad, kes sügav sukelduvad, kes teevad otsuseid ja valikuid, mis muudavad neid ja nende tuleviku, sest läbi selle Wildfiti. Igaüks meist muudab ka 7 järgnevat põlvkonda ja kas poleks tore sellist kingitust teha ka oma tulevastele põlvedele. Ja näe seda uut sind, integreeri seda energiat, võta seda veel vastu, las see piserdab oma siis kiirgusi sulle terve järgneva 90 päeva jooksul. Ja nii saab see olema, nii see on. Aloha, mamama. Nii, ja siis imelised Wildfitterid, tulevased ja eelnevad. Kohtume siis juba varsti jälle ja vaadake siis meili, panen teile siis uue siis lisainfoga teele ja kui jääd kuskil siis kinni, on vaja lisainfot kohe julgelt. Facebook Messenger on kõige kiirem viis. Anda siis märku, kuule Kristal, ma jäin võt seal astme juures, jäin kinni. Ja siis jah, kellelgi on veel küsimusi, siis saadke wildfitkristalra@gmail.com peale ja suur tänu imelise aja ja imeliste küsimuste eest. Nii et kõike paremat siis võite panna oma mikrofonid sisse ja head aega või aloha öelda. Aloha! Aloha! Tšau! Tšau!